Oke, mohon izin saya meminta maaf atas kekhilafan saya kepada TNI AL Marinir atas kata-kata saya yang kurang berkenan dan tidak sopan, khususnya kepada Pak Syafi'i dan TNI yang lain. Terima kasih. Terima kasih besar hati kepada Bapak Syafi'i dan rekan-rekan yang lain bahwa yang bersangkutan Pak Fendi sudah minta maaf. Kita ke depan mudah-mudahan lebih sopan lagi untuk menciptakan kedamaian dan ketertiban di masyarakat. Dan tetap solid, kompak TNI masyarakat.